Syedara-syedara hadirin jamé kamoe nyang ka troh nyang ka hadir, nyoe kamoe peusilakan laju bak kenduri nyang ka lheueh geusiapkan. Nyan pih meuheueng cabeue masin nyoe bak ureuëng laén bék neucalitra. Bék neucalitra bak ureuëng laén, malée that cut lim dikeue rakyat bah. Nyan kadang masam leupah boh maén, kadang cit masin ka leupah sira. Kadang cit meuheueng ka leupah ôn salam, kadang cit reuhang ka leupah boh halia. Kadang cit phét ka leupah peungét, kadang cit peungét salah apui meugara-gara. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala karena atas limpahan rahmat, taufik serta hidayah-Nya-lah hari ini kita semua berkumpul untuk hadir mengikuti acara resepsi pada hari Sabtu, 15 Agustus 2020, dalam keadaan sehat walafiat, guna menghadiri undangan keluarga besar Bapak M. Yunus Isya dan Ibu Rohana dalam acara resepsi pernikahan atau Walimatul Urus putranya Yusra Mahendra dengan Juliana dari keluarga besar Bapak Nanja Abi dan Ibu Siti Amah, sekaligus memberikan doa restu bagi kedua mempelai yang akan mengarungi hidup yang baru sebagai suami istri. Salawat serta salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada seluruh para sahabat yang telah memberikan petunjuk jalan kebenaran serta memberikan cahaya, yakni agama Islam. Hadirin yang berbahagia, mari kita ikuti sama-sama prosesi selanjutnya, yaitu seumapak oleh Majelis Adat Aceh Utara. Dan di sebelah dara barô sudah ada Teungku Kafrawi, dan di sebelah linto barô sudah ada Teungku Syekh Yan. Ini merupakan suatu adat Aceh di mana saling berbalas pantun antara kedua belah pihak, baik dari linto barô dan juga dari dara barô. Dengan hormat kami persilakan. Assalamualaikum Teungku disinoe. Nibak uroe nyoe kamoe dari gampông Jambu Masjid nyoe ho ka troh meuteuka. Meujak intat nyoe sidroe cut putroe, keuduju sam lakoe eunteuk keu asoe kama. Teungku Yusra Hendra nyoe nama sam lakoe, teuma nama sam binoe Yuliana nyoe geurasi nama. Hideh di Jambu Masjid kamoe langkah keunoe, nibak uroe nyoe nyoe ho ka troh meuteuka. Adak neudhôt neucarôt kamoe nibak uroe nyoe, nyoe meuniet meumanoe ngon minyeuk ata. Kadang cit teulat kamoe troh keunoe, nyoe neumeuáh Teungku droe, nyoe hana seungaja. Meuáh Teungku ka jeuet. Jadi lagée peupatah masa saboh droe, meunoe geukheun proe lé ureuëng tuha. Adak umpama jagong nyoe kamoe ba keunoe, goh peunoh asoe. Maklum Teungku droe nyoe dara barô nyoe, nyoe sangat that muda. Nyan dara barô nyoe Teungku meutuwah sapeue tan keumah binang karaya. Adak geujak sikula Na 'oh glah 4. Geujak beuet tamat jua ma. Geujak sikula nyang keu 'oh glah 5, 'oh tangieng 6, 5 koba 4. Geujak beuet pih na cit bak Teungku Rangkang, nyan pih ka abéh breuh meuguni-guni. Geubeuet walaili tinggai wadduha. Jadi nyoe keuh syedara-syedara, teungku-teungku disinoe, gurée kamoe, nyoe disebabkan aneuëk nyoe cukup that muda, jadi cukup that laba nibak uroe nyoe ureuëng gampông nyoe, ureuëng gampông Lancok nyoe ka meutamah sidroe di dalam KK. Meunyoe barokon na 100 droe, nibak uroe nyoe ka jeuet 101. Nyoe keuh wahé teungku droe, harab aneuëk nyoe, nyoe beuneutem jaga. Meunyoe di sideh, di jambo meuseujid nyan jeuet urusan kamoe. Tapi untuk keunoe u Lancok nyoe, nyoe teungku nyang bina. Jadi, mungken bak ulôn tuan mubadak 'oh noe dilée siat, óh lheueh nyan lôn pulang meuhat keunoe keu po teumpat, disinoe bak acara. Ôn keutipak keudipong lam jurông ôn tapak guda. Bak kamoe hideh di jambo masjid ka lheueh meuphon, nyan hinoe di Lancok nyoe payah neuteurimong nyoe kamoe seumapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah lôn pujoe Rabbi nyang Maha Tinggi, nyang Maha Segala-galanya. Óh lheueh lôn pujoe keusidroe Rabbi, seulaweuet keu Nabi Saidil Anbiya, keu keuluwarga teungku dan sahabat Nabi, seureuta bandum kawöm ulama. Deungon bismillah lôn peuphon kalam, ngon idin Tuhan lôn sambot sapa. Alaikumussalam warahmatullah, jaroe dua blah ateueh jeumala. Rot nan teungku bi, rot noe lôn sambot, meunyan nyang patôt tanda mulia. Alhamdulillah. Sunat beusaleuem teungku walém seuôt meunan geuseubut dalam agama. Simorang kasoe teungku seuôt saleuem sadum ngon naleueng Tuhan bri bala. Alhamdulillah. Kareuna saleuem dilée nyoe keu lagée nyoe jaroe tamumat syarat mulia. Meunyoe mulia jamé teungku randum lampuan mulia rakan mamé suara. Neuduek neupiôh uroe nyoe pajoh randum, randum papacut nibak pesta. Bukon lé sayang bintang teuseubeh jidong dan meukleh ngon bintang gala. Meutulak panton uroe nyoe meukleh lagée meunyoe di Aceh teungku jameun-jameun that kana teungku. Nyoe, nyoe, betul, betul. Nyoe bak agama hana meudalée, hana teupeh bak Pancasila teungku. Betul, betul, betul. Ngon ôn meuria bapak meutuwah geupeudam lasa. Geuikat beuleubah dilée nyoe keu lagée nyoe ngon awi lilin. Bék neuboh-boh sagai nèk ata nèk-nèk teuh keu bapak, meuleupah payah bak tameuta laén. Ya, ya. Meunyoe maté aneuk bapak teupat jrat, meunyoe gadôh adat lagée nyoe pat teuh keu nyang meuta. Ya, ya. Meunyoe adat bapak teumeurhom, huköm bak sia kuala. Meunyoe kanun nibak beurofan, nyang timang-timang teungku bendera. Ya, ya, ya. Bukon lé sayang neuucoh laju, peukarang bapak nyoe jipat lam uroe angén peudoda kan. Kamoe disinoe uroe nyoe até lôn karangoe. Ôn hat uroe dara barô, barô trok teuka ka nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Peue na macet jalan sinan na mogok moto. Ôn hat uroe dara barô, barô trok teuka. Janji poh 10 ka trok poh 11 uroe. Eh, mangat sasoe kira-kira? Macet itu. Ha? Keupeue sinan apé sideh? Sapo-sapo pakon hana aloe keunoe neubi beurita. Di ôk pulsa pakon neukeupasoe jitem meunuaga bak neupeugah haba. Nyan apé teungku sa ka meusoe kolo teungku. Bék lé ka jeuet tiak sagoe teungku nyoe. Bék lé teungku baba teungku. Ya, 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 ya. Ikong geudong dilée meutaloe, moto buet jiwoe tamong kuala. Nyan dara barô ka trok neupuwoe teungku, ha? Nyan ka trok neupuwoe. Jeuet neupeurunoe dua kali haba nyan na jeuet neutanyong teungku na dua kali haba teungku. Tanyong nyoe brat-brat that teungku. Hana. Nyan jih kuasa nyan teungku api u nyan piasa ulacan teungku. Jeuet kuasa teungku api u piasa ulacan teungku nyan. Tanyong brat droe. Sabab di kamoe agam sinoe di Lancok nyoe laén-laén selera teungku. Oh, nyoe, nyoe. Meujan-jan selera ku api u. Meujan-jan ku api u piasa ulacan. Sabab bék sampai beuplueng pingan teungku. Poh 3 malam bak rumoh juda teungku. Ya, ya, ya. Nyan buat ke ridok di Aceh ujeuen Medan, Kuala Simpang di Raya, kasih kono siat bak ulôn tuan jinoe lôn pulang bak jamé dekat. Ya, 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 ya. Musim timu geulaboh pukat, musim barat geulumbang raya. Neumaklum teungku nyoe kamoe bunoe nyang keujeuet lambat, dan meusapat bunoe ureuëng nyoe, ureuëng inong na sidroe dua. Ureuëng inong cit ka meunan logat, óh watée keuneuk beurangkat barô plueng jak lheueh droe bak kaca. Meunan, Teungku. Di ureuëng inong di peurumoh Teungku Imum disaboh lagée. Watée geucok jai trok ulée, ka rôh nyang tuha. Di bapak geuchik disaboh bagoe. Óh watée keuneuk ék moto, Ka troh inong karu lakoe iba peukara. Oh, beuna, beuna. Maka sampai troh Teungku nyoe 'oh noe hat uroe, neumeu'ah Teungku droe nyoe hana kamoe sengaja. Hana kamoe sengaja. Taloe binéh krueng Teungku geutarek awi. Taloe binéh glé ureuëng seumula. Na bunoe troh bak simpang Lancok hinan na kamoe teugon HP. Ban lôn teugon paih habéh patri Teungku. Ban lôn teugon sinyal pih hana. Nyan pakon meunan Teungku seumiké. Peue tamupake uroe nyoe peue taseumapa. Bèk tapake Teungku, tapeuteun adat droe Teungku. Bèk meunan Teungku seumiké. Nyoe kan tamupake nyoe nibak pesta. Jadi alhamdulillah. Meunyoe jeuem kamoe Teungku cit jeuem beutôi that. Jeuem geubloe di Arab di Teungku Haji bak thon baroesa. Pajan Teungku, pajan bloe. Jadi, keupeue cit jeuem nyoe saboh sapo bunoe neupeugah HP, HP kamoe wahé Teungku droe. Ék meupasoe di kamoe meusiôn pulsa. Cuman paih bak simpang nyan ka habéh patri, ban lôn teukon oke, sinyal pih hana. Maka troh 'oh noe hat uroe nyoe meu'ah Teungku droe hana lôn sengaja. Hana macet jalan, hana mogok moto, daleh pih gampông toe nyang pat wahé syedara. Jadi alhamdulillah. Meuteun di gampông meulangkah keunoe, na cit muba nyoe siala kada. Na muba kueh lapéh ngon bui ngon asam alat meutaloe, na lom dudoe disinan. Kueh muta, jadi alhamdulillah, nyan keuh kamoe ba di gampông puwoe keunoe, nyan harab Teungku droe neumaklum nyoe siala kada. Lheueh geubungkôh lé ureuëng tuha beuklam jiuba keunoe, nyan lheueh takat meunyoe asoe nyan sapeue pih hana. Limong-limong kapai jitamong, jiteubiet limong jitamong dua. Nyoe barang Teungku ba, barang lôn tuan ba nyoe harab neuteurimong, harab ngon até seunang ngon dada lapang jaroe teubuka. Lôn teurimong. Alhamdulillah, bunoe na Teungku tanyong keu dara barô kamoe. Peue ka jikuasa masalah masakan, jeuet jitagun kuah pli u ngon pih asam belacan Teungku tanyong. Oh, nyoe. Nyoe lôn tuan lôn tanyong bak dara barô ku. Jeuet, jeuet, ya, ya, nyan, jeuet jitagun kuah pli u peugah ngon pih asam belacan, takot payah ba bingan keu di rumoh sudah. Jadi, alhamdulillah. Nanggroe Aceh nyoe geu Darussalam, teubiet undang-undang thon 2001. Geuyue meurunoe sigala bidang, trok bak soal masakan urusan ibu PKK. Bèk Teungku tanyong nyan masalah masakan, nyoe aneuk lôn tuan, cit mantan ibu PKK. Watèe PKA dilèe saboh jan, nyoe keuh aneuk lôn tuan nyang cok juara, geuikot lomba di Banda Aceh watèe saboh jan, nyoe keuh gobnyan kalon piala beubi raya. Nyan hana patéh jih neujak keudeh bak lôn tuan. Nyan pandang nyoe piala nyoe warna suasa. Oh, nyoe, nyoe. Alhamdulillah. Yue jitagun kuah pli u ngon pih asam belacan. Han payah ba pingan rumoh juda. Nyan lôn sa Teungku. Nyan meunyoe teumé peulima nyang utôm bak pisang, nyan lôn takot yah sigam poh 3 malam raba-raba. Oh, nyan ban. Nyan ban, Teungku. Meumadak hana bak lôn tuan, bah lôn pulang keunan. Bak jamé nyan sinoe. Kru seumangat rahmat meutaloe, 12 jaroe ateueh jeumala. Bunoe Teungku blah deh na hareuta barang peunuwoe ka carita tanyoe. Na geuba ceulam beulapéh asoe dua jaroe tanyoe. Geuba keunoe sapu pitah na ba tanyoe dulu. Ada geubuku-buku bunoe nyoe ka geuba keunoe. Bèk soh jaroe aneuk woe bak ma. Beutôi, beutôi, beutôi. Keunoe teupeu aneuk bèk soh jaroe. Ya. Aneuk woe ma. Ya, ya. Putéh-putéh, sijeumpa putéh, tulak bak puléh. Losok bak jaroe. Nyan na leubah bunoe leupah putéh. Trok keunoe ata di sideh keunoe. Keunoe teupeu bak leutuang keumah jaroe. Ya, alhamdulillah. Meunyoe meunan nyoe Teungku hareuta, supaya keuluwarga nyoe menjadi keuluwarga sakinah mawaddah warahmah, nyoe naseuhat bacut, supaya keuluwarga seujahteura. Jadi, nibak uroe nyoe, aneuk meutuwah nyoe keuh amanah beugét tatroh di dalam dada. Gaséh meugaséh, sayang meusayang, gata dua droe, wahé eu adoe, nyoe bék na karu lam rumoh tangga. Beulagée Ali deungon Fatimah, rahmat neutamah uléh Rabbana. Beulagée Nabi Ibrahim, hati beuyakin jadi di dalam rumoh tangga. Beulagée Sulaiman, Nabi Sulaiman hati beuseunang deungon Bulkisa, deungon lagée Nabi Yusuf, suara beuhalôh lagée Nabi Yusuf ngon Siti Zulaikha. Rahmat neutamah uléh Allah, nyoe keuluwarga nyoe beumeutuwah dan beuseujahteura lagée Nabi Muhammad ngon Khadijah Al-Kubra. Mungken meumada 'oh noe dilée siat nyoe lantaran peue kheun, geusambot lé ngon cara adat, eunteuk hanya mungken tarian adat pusaka. Bak kamoe seumapa meumada 'oh noe dilée siat, lôn pulang lom hat keunan bak seumapa peumbawa acara. Seumangat Teungku Bintang Sikureueng, jamé lôn jak tueng, lôn peumulia. Lôn peumulia sapa mandum, urusan kanum sinoe nibak program. Ka jeuet ka unoe lé, ka jeuet pulang bak. Ya, hadirin berbahagia, baru saja kita saksikan prosesi sembapa yang langsung disampaikan oleh Teungku Kafrawi dan juga Teungku Syekh Yan. Selanjutnya, hadirin berbahagia, mari kita saksikan tarian Ranup Lampuan sebagai tarian peumulia jamé dari grup Bungong Giri. Dengan hormat disilakan. Untuk berdiri, linto baru untuk berdiri. Iya. Manis sekali senyumannya. Seperti pemuda India, ya. Kemudian untuk Ananda Juliana, dimohon untuk berdiri. Iya. Sebelumnya, Ananda Juliana, berikan senyuman termanismu untuk suamimu. Ya, silakan senyum. Nampakkan gigimu. Ya, manis sekali, luar biasa. Untuk Ananda Yusra, suaminya, berikan senyuman untuk istrimu. Iya, jangan bayang-bayang malam itu ya. Ini masih pagi ini ya. Luar biasa sekali, hadirin berbahagia. Untuk Ananda Yusra dan Ananda Juliana untuk dapat bertemu di tengah-tengah dan melakukan salam takzim, dengan hormat kami persilakan. Iya, inilah dia prosesi salam takzim. Silakan melakukan sungkeman dan salam takzim kepada suamimu. Silakan pegang tangan suami, cium tangan suami. Iya. Doakan dalam hati, ucapkan bismillah. Mudah-mudahan kalian menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin, amin ya rabbal alamin. Iya. Luar biasa sekali. Pasti Ananda Juliana dalam hatinya, "Wangi sekali tangan suamiku." Luar biasa hari ini. Ya, sudah? Ya, sudah. Seumangat Bintang Sikureueng. Nyoe gata ka geutueng lé ureueng tuha. Kru seumangat, putroe. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ucapan selamat kamoe tujukan kedua droe insan nyang teungoh bahagia. Selamat pengantin baru. Ureueng peusiduek gata meugantoe, bunoe ka tumoh peusyarat sinan, neusipreuk ié neulanton doa. Oh, cara peuingat-ingat wangi linto barô. Gata junjungan lam rumoh tangga, neucok tindakan bahkan neusuroe. Lam bijaksana dari berdua, seumangat ayah ibu lam rumoh tangga, beugana karu droe berdua, seumangat ayah ibu lam rumoh tangga, beugana karu. Selamat pengantin baru, sehat pun panjang umur. Ilahi, gobnyan harôh bak kamoe droe adat Rasul. Ucapan seulamat kamoe tujukan keu dua droe insan nyang teungoh bahagia. Seulamat peunganten barô. Nyan dara barô ganteng cantik rupa. Negeri. Berkat doa restu dari kedua orang tua. Ibunda, berikan doa terbaikmu pada hari ini. Mungkin hari ini kedua ananda tercinta meminta doa restu dengan sangat-sangat tulus. Ya, silakan cium tangan ibunda untuk sakinah, mawaddah dan warahmah. Mohon ampun kepada ibunda. Mohon doa restu. Mungkin selama hidup kalian banyak kesalahan dan kesilapan, baik yang sengaja ataupun tidak. Ya, dara barô dan juga linto barô meneteskan air mata yang luar biasa sekali merasakan kasih sayang dari kedua orang tua. Dan mungkin selama ini mereka jarang berpelukan, tetapi hari ini tidak dapat hadir di sini. Tetapi percayalah, Bunda, ayah tercinta turut memberikan doa. Tatap mata ayahanda, lihat matanya, rasakan tangannya, mencari rezeki hampir setiap hari dan bahkan setiap malam, dan membesarkan kalian sampai hari ini sudah sah menjadi suami dan juga istri. Yusra, rasakan tangan orang tua. Inilah kulit-kulit mencari rezeki setiap hari dan setiap malam. Dan bahkan ayah rela setiap malamnya berjaga demi membesarkan Yusra dan juga Julia. Silakan cium tangan orang tua. Mohon doa restu. Luar biasa sekali. Pelukan Bapak Ibu dan juga wali dari Juliana. Langsung kita mulai dari ayahanda tercinta, silakan dibawa dara barunya. Pelan-pelan ya. Ya, dara baru inilah Bapak M. Yunus, ayah dari linto baru. Pelan-pelan saja. Pelan-pelan. Dan ini ibunda tercinta, Ibu Rohani, ibunda linto baru. Pelan saja, mohon doa restu, luar biasa sekali. Iya. Kemudian kita lanjut ke Abang Raden. Ini Abang Raden Barbershop? Bukan. Abang dari linto baru. Iya. Kalau ketemu jalan, disapa abangnya. Dan ini ada Kak Fatma, adik linto baru. Adik paling aktif ini. Segala acara dipersiapkan luar biasa pada hari ini. Dan ini ada adik Syifa, adik dari linto baru. Kemudian, oh, ya, brosnya ketinggalan. Saya kira amplopnya yang ketinggalan. Ini juga suatu momen yang luar biasa. Terlihat bagaimana adik Fatma dan Rina. Ini adik Rina, kakak ipar. Kemudian ini ada Kak Ara, kakak Linto Barô. Iya. Kemudian selanjutnya ini ada Kak Fira, kakak dari Linto Barô juga. Rame ya, Pak, ya? Iya, luar biasa sekali. Kemudian ada Wak Ngeh, Wawak. Iya. Kemudian ada Bunda dari Banda ya, ini. Kemudian ini, ya, Bunda Restu. Ini ada Mak Yus, adik Mama. Iya, sudah. Ada yang terkejut. Nah, silakan menghadap lagi, rekan seluruh anggota keluarga dan sudah mendapatkan amplop nih dari anggota keluarga. Nah, saya mau tanya nih, kalau nggak bisa dijawab, nanti kita tarik amplopnya ya.